Cześć, nazywam się Karolina i witam Was serdecznie na moim kanale And Let Me Cook That First. Dzisiejszy odcinek będzie na słodko i będzie w całości poświęcony pączkom. A inspiracja przyszła po pierwsze dlatego, że niebawem mamy tłusty czwartek, a po drugie pomyślałam sobie, że kurczę, chyba 10 lat minęło odkąd jadłam naprawdę dobrego pączka. Co ja gadam? Odkąd jadłam pączka, także ja nawet nie pamiętam, czy to był dobry pączek, czy zły i sobie stwierdziłam, że no nie, w tym roku będę miała pączka na tłusty czwartek i postaram się go zrobić najlepiej jak potrafię. Chodzi mi o takiego pączka tradycyjnego z dżemem w środku, z lukrem na wierzchu i ze skórką pomarańczową, także mam nadzieję, że to wyjdzie. Także słuchajcie, od kilku dni wertuję przepisy, czytam porady, co robić, czego nie robić, jakich błędów unikać, co robić, żeby ten pączek wyszedł i powiem Wam, że teorię mam po prostu w jednym tym małym palcu, ale jak będzie z praktyką, zobaczymy. Nie przekonam się, dopóki nie spróbuję no i co? No i jestem ciekawa. Słuchajcie, żeby umilić Wam to przygotowanie pączków, przygotowałam Wam również 10 faktów na temat pączków. Są to tak zwane fakty czy wiedza bezużyteczna, także myślę, że będzie wesoło. Słuchajcie, ostatnia ciekawostka chyba najbardziej mnie zaskoczyła i dlatego zostawiłam sobie ją na koniec, żebyście zostali ze mną do końca tego odcinka i powiecie mi, czy wiedzieliście, czy było to dla Was zaskoczenie równie duże jak dla mnie. Także zabieramy się do robienia pączków. Słuchajcie, przed nami składniki na nasze pączki. Mamy mąkę, mamy jajka, ale będziemy potrzebować tylko żółtka. Mamy suche drożdże, mam nadzieję, że te suche się nadadzą. Nie mamy tutaj masła, ale masło będę roztapiać, więc wyciągnę je z lodówki przed podaniem. Mamy mleko, mamy cukier. Ważnym składnikiem jest spirytus, który podobno zapobiega temu, żeby wsiąkał się tłuszcz do naszych pączków podczas smażenia. Oczywiście mamy wielką butlę oleju, esencję waniliową, skórkę pomarańczową i jak widzicie mam nawet termometr do tego, żeby określić właściwą temperaturę smażenia pączków. Zaczynamy! Słuchajcie, obiecałam Wam ciekawostki, oto pierwsza. Pączki kiedyś były słone. Nie wiem, czy wiecie, ale w średniowieczu zamiast dżemu nadziewano je słoniną lub mięsem, a słodkie pączki to wynalazek, który zawdzięczamy cukiernikom z XVIII wieku, także no ciekawe. Dodaję odrobinę cukru. Zaczyn ma mieć konsystencję śmietany, no i ważne, żeby nie było w nim grudek. Słuchajcie, ciekawostka numer 2. Najcięższy pączek powstał oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Było to w 1993 roku i pączek ten ważył 1,7 tony. Odkładamy na 10-15 minut. Odkrywamy chwilę prawdy, czy wyrosło? Wyrosło ładnie, zaczyn ładnie wyrósł. Ojej, zanim połączymy wszystkie składniki do ciasta, powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale w Stanach również pączki mają swój dzień. Obchodzony jest National Donuts Day i przypada on na pierwszy piątek czerwca. Zapoczątkowała go Armia Zbawienia w 1938 roku i jest to na cześć kobiet, które serwowały pączki amerykańskim żołnierzom. Także nie tylko tłusty czwartek, ale też National Donuts Day w USA. No to teraz niech się dzieje magia. Zaczynamy od mąki. Ale ładnie. Myślę, że powinno wyjść około 10 pączków. Teraz dodam żółtka. Odrobinę esencji waniliowej. Kieliszek spirytusu. No i ucieramy.
Słuchajcie, o tym nie wiedziałam, ale według przesądu, jeżeli w tłusty czwartek nie zjesz ani jednego pączka, to nie będzie Ci się wiodło przez cały rok, także nie ma wymówek, trzeba jeść. Przeciętny Polak w tłusty czwartek zjada 2,5 pączka, a sprzedaje się ich około 100 milionów tego dnia. Także imponujące, imponujące. Dobra, ostatni raz. No dobrze, to już resztę zrobię ręcznie. Okej, ciasto jest ładnie wyrobione. Je teraz odkładam do miski. Zobaczcie, nic nie przywiera. Słuchajcie, ciasto odstawiłam w ciepłym miejscu pod przykryciem. Zasada jest taka, że ono ma podwoić swoją objętość, więc czy to będzie godzina, czy to będą 2 godziny, to wszystko w zależności od tego, jak ono będzie rosło. U mnie jest dosyć ciepło, więc temperatura pomieszczenia jest około 25-27 stopni. Myślę więc, że to ciasto nie będzie potrzebowało aż tak dużo czasu na to, żeby tutaj urosnąć nam. Niemniej jednak będę kontrolować i zobaczymy. Słuchajcie, idę ogarniać kuchnię, ale zanim to, ciekawostka numer 5, jeśli dobrze liczę. A ciekawostka ta dotyczy najdroższego pączka, jaki jest obecnie sprzedawany. I nie jest to pączek Magdy Gessler, tylko jest to pączek, który można nabyć w restauracji w Nowym Jorku. Kosztuje $1500, a jego cena wynika z tego, że jest on ozdobiony szampanem Krystal, jadalnymi diamentami, a także 24-karatowym złotem. Słuchajcie, przy takim pączku nie ma co liczyć kalorii, a raczej dolary, które uciekają z portfela. Słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że w oczekiwaniu na ciasto zrobię lukier. Do lukru potrzebuję mnóstwo cukru pudru i sok z cytryny. Jak nie masz soku z cytryny, możesz użyć wody. Dosłownie delikatnie będę dodawać Słuchajcie, ja postaram się teraz napełnić moją strzykawkę marmoladą. Podczas gdy ja tutaj toczę nierówną walkę z tym nadzieniem, to powiem Wam o kolejnej ciekawostce i to będzie ciekawostka dotycząca rekordu Guinnessa w jedzeniu pączków, ale jedzeniu pączków bez oblizywania warki. Wyobraźcie sobie, no strasznie się zaskoczyłam, jak usłyszałam, że jest taka kategoria i słuchajcie, zwycięzcą, a właściwie osobą, która pobiła rekord Guinnessa w, jeszcze raz to powiem, jedzeniu pączków bez oblizywania warki, jest to Jesse Freeman i zjadł on 6 pączków w 1 minutę i nie oblizał się ani razu. Słuchajcie, naprawdę wyczyn godny mistrza. Dobra, mam nadzieję, że tutaj to nadzienie nie okaże się fiaskiem. No dobrze, chwila prawdy i zobaczymy, czy ciasto podwoiło objętość. Podwoiło. Wygląda bardzo ładnie. Zobaczmy, czy praktycznie ono nie przywiera aż tak bardzo. O, bardzo ładnie. Zobaczcie, jak ładnie odchodzi. Słuchajcie, kolejna ciekawostka. Tym razem przenosimy się do Polski. W 2007 roku powstała najwyższa pączkowa wieża. Nie wiem, skąd oni te pomysły biorą. I miała ona ponad 3 metry wysokości i liczyła sobie na wysokość ponad 1000 pączków. Przykrywamy i to już jest ostatnie wyrastanie, 15 minut. Słuchajcie, pączki odpoczywają, potrzebują tych 15 minut na to, żeby ostatni raz wyrosnąć, więc ja w tym czasie rozgrzeję olej. Dobra, czas mnie goni. Mam 130 stopni Celsjusza, także zdążę się z Wami podzielić jeszcze przedostatnią ciekawostką, a właściwie rekordem, jeśli chodzi
o największą na świecie paczkę pączków. A w Kuwejcie powstało pudełko, które ważyło 135 kg i miało w sobie 2700 pączków, także słuchajcie, idealne na imprezę dla całego miasta. Słuchajcie, zobaczcie, one bardzo ładnie rosną. Dobra, mamy 175, no to wrzucam. No i co, ma nadzieję? Jest fajny, puszysty, co? Słuchajcie, pączek wyszedł bardzo dobry, a żałuję, nie ma tej obwódki, ale przysięgam, ciasto jest fajne, puszyste. Naprawdę jest to bardzo, bardzo dobry pączek. Słuchajcie, pączek prawie zjedzony, mamy to. Myślę, że pierwsze pieczenie pączków w moim wydaniu zakończyło się sukcesem. Jestem zadowolona z efektu. Na pewno za tydzień spróbuję jeszcze raz upiec te pączki, a tymczasem no to by było na tyle. A nie, zapomniałam, jeszcze ostatnia ciekawostka. Powiedziałam Wam, że ta ostatnia będzie najbardziej interesująca, przynajmniej dla mnie taka była, dlatego zostawiłam ją na koniec. No więc słuchajcie, według legendy pochodzący z USA, z Maine, kapitan statku Hanson Gregory w 1847 roku dostał pączka i wyciął z niego środek, bo powiedział, że nie będzie go jadł z uwagi na to, że według niego ten pączek był surowy w środku. I tak właśnie narodziły się słynne pączki z dziurką. Fajne, co? Okej, teraz to już na pewno koniec, a życzę Wam super tłustego czwartku, zjedzcie dużo pączków, nie liczcie kalorii, one się spalą jakoś tam, także widzimy się za tydzień w kolejnym wideo. Napiszcie mi, która ciekawostka była dla Was najciekawsza, czy znaliście je wcześniej i my widzimy się, tak jak powiedziałam, za tydzień, do zobaczenia, pa pa!